Самы вялікі ўклад у рэспубліканскі каравай — больш за 2 200 000 тонн. Гістарычны максімум па ураджайнасці збожжавых — 50 цэнтнераў з гектара і самая высокая ў краіне ураджайнасць па рапсе. З такімі вынікамі Мінская вобласць святкавала дажынкі. Фестываль «Кірмаш працаўнікоў вёскі» сабраў галоўных герояў жніва і гасцей у Заслаўі. Сімвалам дасягнення аграрыяў Міншчыны стаў вялікі каравай. Яго ўпрыгожыла ікона, якую прэзідэнт падарыў старшыні аблвыканкама Аляксею Кушнарэнку. Двухметровы шэдэўр з цеста стварыў майстар з Барысава. Пастараліся і ў кожным раёне. Мясцовыя майстры ўклалі ў каравае і свае ўменні, і душу. Хлеб і да хлеба, мясныя далікатэсы, сыры, гародніна, арэхі і многае іншае. Кожны раён Міншчыны паказаў, чым багаты. Абласныя дажынкі — гэта заўсёды магчымасць прадэманстраваць, што сёння вырабляюць прадпрыемствы вобласці. Зроблена ў Беларусі, значыць, смачна і якасна. Сыры, марожаныя, кандытарскія вырабы. На дажынках заўсёды ёсць што пакаштаваць і купіць. Мы сегодня представляем достаточно широкий ассортимент нашей продукции не только у нас на выставке, но и в нашем торговом павильоне. Преимущественно хотели бы показать в завершении, так скажем, гриль-сезона. Это наши новинки: стейки из говядины и котлеты для бургеров. Также у нас есть широкая линейка полуфабрикатов из свинины, из говядины и из индейки. Не засталіся ў баку і навучальныя установы вобласці. За пірагамі, выпечкай і іншымі пачастункамі таксама збіраліся чэргі. Молодечненский государственный колледж сегодня предлагает новую идею – мексиканскую питу, которая готовится из курицы, овощей, соусов. Белорусских блюд представлено очень много. Это что-то новенькое на нашем рынке, поэтому мы решили попробовать эту идею. Шмат зацікаўленых поглядаў сабралі работы майстроў нашага краю. Скульптуры з дрэва, арыгінальны посуд, паглядзець было на што. Диапазон дерева у нас очень большой. Мы работаем с эксклюзивными такими вещами, как капы, сувели. Ну, также работаем с нашими простыми деревьями. Это липа, это осина. Мы режем из них скульптуру. С тех, которые по своим характеристикам немножко получше, покрепче. Мы делаем посуду для людей, чтобы она им служила, радовала их. Ну и, конечно же, была красивая. А вот с такой посудой насколько сложно обращаться в быту или вот наоборот она прослужит долго? На самом деле с этой посудой несложно общаться, несложно ей работать. Она очень красивая. В старину из такой посуды, из таких наростов делали посуду для царей и на корабли. Почему? Потому что у нее свилеватая структура, и при падении она не бьется, не ломается. Вот. И плюс у нее очень красивый естественный рисунок. Обращаться с ней довольно просто. Банальные какие-то там моменты, протер тряпочкой. Конечно, ее купать не надо в посудомоечных машинах, но тряпочкой протер раз в 3 месяца 3-процентным раствором перекиси водорода, и все. И она прослужит долгое время и будет радовать людей. Як пазней паведамілі праваахоўныя органы, якія забяспечвалі парадак на мерапрыемстве, свята наведалі каля 35 тысяч чалавек, што ў два разы перавышае колькасць насельніцтва самога Заслаўя. Вода холодненькая, а я молоденькая. Мы сюда приехали вообще, я в гости до сына, а тут гляжу, такая гулянка у вас. А, оказывается, дожинки 2025 у городе Заславле. Я за сяброўку, за своего мужа, за свою внучку и сюда на свята. А я же на свята не хожу без этой его гармонику. А мы сами приехали с Борисовского района. Просто себе порадовать и людей так само порадовать. Ой, вельмі удзячныя. Такое, что такое у нас свята такое, что у нас такая Беларусь спокойная, процветающая. Дай Боже нам усім беларусам моцнага здароўя, каб на земле только был мир. Как настроение? Отлично, весело, сумбурно и торжественно. Локаций очень много. Ну, вообще супер. А пакуль госці свята частаваліся, спявалі і танцавалі, на малой сцэне стартавала ўзнагароджанне працаўнікоў, якія занялі другія і трэцяе месцы ў вобласці па выніках уборачнай кампаніі. Дзякавалі працаўнікам жніва і грамадскія аб'яднанні, прадпрыемствы. Так, ганаровай граматай Беларускага прафсаюза работнікаў АПК узнагароджаны наш зямляк Мікалай Абцэвіч. Работаю в Молодечненском райагросервисе. Работаю трактористом больше 15 лет уже. Камбайнерам, вадзіцелям, аграномам, інжынерам і прадстаўнікам іншых прафесій, якія забяспечылі рэкордны ўраджай Мінскай вобласці, словы асаблівай падзякі. Ужо стала традыцыяй, што ўзнагароджанні на галоўнай сцэне свята не абыходзіцца без прадстаўнікоў Маладзечанскага раёна. Падзяка прэзідэнта Беларусі аб'яўлена калектыву адкрытага акцыянернага таварыства «Гарадзілава». Сёлета ураджайнасць збожжавых тут склала амаль 80 цэнтнераў з гектара, рапсу 40. Сучасныя тэхналогіі сельгасвытворчасці, а галоўныя людзі, якія хочуць і ўмеюць працаваць эфектыўна. Вось сакрэт поспеху, упэўнены кіраўнік гаспадаркі Дмітрый Грамович. АО «Городилово» Иванович, дорогие от года в год работает стабильно, и этот год был не исключением. Хотя были вопросы с погодными условиями весной, но тем не менее мы в этом году валовый сбор зерновых, рапса и всего у нас выше, чем в прошлом году, поэтому мы довольны. Зарплата у людей растет, благосостояние наших людей растет, поэтому мы довольны этим всем. Лепшы галоўны інжынер вобласці таксама працуе ў ААТ «Гарадзілава». Начинал я с Полочан, с хозяйства, и там работал за мастерскими изначально. Доросли до главного инженера. Да, до Городилова. А скажите, вот на областных дожинках это ваша первая награда? Да, конечно, это первая, да. Волнуетесь сегодня? Ну, как-то так, волнительно немножко. Па выніках уборачнай кампаніі гэтага года першае месца ў вобласці заняў Нясвіжскі раён, другое — Мінскі. Бронза ў аграрыяў Слуцкага раёна. У сталічным рэгіёне сёлета 876 экіпажаў сабралі больш за 1000 тонн збожжа. Старшыня аблвыканкама адзначыў, што год быў няпросты, але гаспадарскі падыход, захаванне тэхналогій і працавітасць аграрыяў цэнтральнага рэгіёна дазволілі дабіцца выдатнага выніку. Благодаря светлым головам специалистов, которые работают в агропромышленном комплексе Минщины, и благодаря, безусловно, золотым рукам наших хлеборобов мы сегодня имеем достойный урожай. 50 центнеров с гектара – это исторический максимум, который Минская область достигла в этом году. Мы получили самый высокий урожай по рапсу в стране. При этом работа ведь не останавливается. И сейчас мы убираем сахарную свеклу, мы убираем картофель, мы убираем кукурузу. Мы целенаправленно идем вот к этой отметке в 3 миллиона тонн вместе с рапсом и кукурузой. Сталіцай абласных дажынак у наступным годзе стане Дзяржынск. На ўрачыстай цырымоніі Аляксей Кушнарэнка перадаў сцяг фестывалю старшыні Дзяржынскага райвыканкама. Вольга Трубач, Аляксей Андрэеўскі, МКТБ.